Бокс пин-пин ҫул каяллах аталанма пуҫланӑ спорт тӗсӗ. Алӑпа вӑй виҫесси кӗрешӳн тӗп мелӗ шутланнӑ. Авалхи Олимп вӑййисен программине те кӗртнӗ пулнӑ ӑна. Паян та ку спорт тӗсӗсене туслисен шучӗ ӳссе пырать. Ҫак кунсенче Шупашкарта бокс енӗпе Раҫҫей первенствин суйлав тапхӑрӗ иртни те ҫакна ҫирӗплетсе пачӗ. Бокспа туслӑ ҫынсем хӑюллӑ та патвар, ҫирӗп те тӗреклӗ. Вӗсем хӑйсене кӑна мар, тус-юлташпа ҫывӑх ҫыннисене хӳтӗлеме пултараҫҫӗ, нимрен те шикленсе тӑмаҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче пирвайхи утӑм тӑвакан ачасем те, ӑсталӑхне нумай ҫул туптакан ҫамрӑксем те, чылай ҫитӗнӳпе палӑрнӑ арсем те пур. Ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунне халалланӑ Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртӑва 25 регионтан чи вӑйлӑ спортсменсем килсе ҫитрӗҫ. Ӑмӑрту питӗ хӗрӳ иртрӗ. Спортсменсем хӑйсен ӑсталӑхне туллин кӑтартрӗҫ. Медальсен пуххисене арҫынсене 13 виҫе категорийӗнче выляттарчӗҫ. Хӗрарӑмсем те каччӑсенчен юласшӑн пулмарӗҫ. Медальсен 10 пухмачне пайларӗҫ вӗсем. Чӑваш Енре иртнӗ ӑмӑрту суйлав тапхӑрӗ пулчӗ. Кунта мала тухнисем бокс енӗпе Раҫҫей первенствине лекӗҫ.